Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal la. Nou pran konesans bann tit ki pe domine an sa samdi. Bann bon nouvel pe presize lor leta lasante Fatima Din Mohamed ki admet dan lopital dan Chennai. Li finn sibir yer enn long intervansion sirizikal pou esey rekonstrir so lazanm drwat, so lazanm gos plito, e minis lasante Anil Bachoo afirme ki leta lasante Fatima li stab. Minis lasante ek bienet Anil Bachoo ki finn prosed a lansman enn self-test pou depistaz VIH, enn evennman dan kad komemorasion lazourne mondial VIH sida ki observe demin. Dokter Rama Sithanen finn evok lavenir sekter banker dan Moris. Gouverner labank ti linvite doner a lansman enn nouvel kart lor platform banker par ABC Banking Corporation. E dan laktialite osi, sa krim lor enn zanfan 7 an dan Baie des Dames, lapolis finn aret enn sispe. Deor dan Louganda, bann apel a evakie bann sinistre de bann glisman terin finn arive. Mersi madam, misie, pou ou fidelite. Nou koumans sa zournal la avek lazourne mondial lalit kont VIH sida, observe sak lane le 1er desam. Sa lane la, le tem ki finn swazir par l'ONU sida, se swiv sime de bann drwa. E pandan enn seremoni, minis lasante Anil Bachoo finn prosed a lansman ototest pou depistaz VIH, ti sa samdi la dan Caudan Arts Centre. Bann detay avek Cynthia Moutou. Sinp ek fasil pou itilize, aksesib, avek bann rezilta rapid, tout an asiran lakonfidansialite, ototest pou depistaz VIH, li ena plizier lavantaz. Dan lemond antie, ena 5% de lapopilasion ki pa pou le aksed a bann servis sante piblik ou prive. Zot prefer fer zot tes, konn zot stati dan la konfidansialite. HIV self-test, li pou ed akse o HIV testing e li pou amenn boukou plis de personn konn zot stati di VIH. Kan zot pou konn zot stati di VIH, si li negatif, zot pou konpran ki bizin pran bann mezir de prekosion pou zot pa gagn le VIH, e si zot pozitif, lerla selman bizin konfirm sa stati pozitif la. Lerla zot pou bizin vinn dan nou servis, lerla nou anvway enn lot tes pou nou konfirm li. Kit depistaz VIH pou disponib dan bann sant de sante piblik, sertin farmasi e kot bann ONG ki angaze dan lalit kont VIH sida. Un de nos objectifs premiers pour pouvoir justement arriver à combattre le VIH, c'est que ça passe par le dépistage, pour que justement on encourage le plus de personnes pour pouvoir rentrer sur le traitement. Pandan lansman sa ototest depistaz la, minis lasante ek bienet Anil Bachoo finn koz lor linportans eliminn bann baryer a akse a tretman, adote ki depi le premie ka ki finn depiste an 1987 dan Moris, plis ki 9400 dimoun finn diagnostike, avek plis ki 4300 ki finn inisie a bann tretman antiretroviro. Rodrigues AIDS Secretariat, lasosiasion Ravan Rodrigues ek group Krak Anti-Drog finn fer enn kanpagn depistaz ek sansibilizasion azordi lor lagar routier Port Mathurin. Se enn aktivite dan kad lazourne mondial lalit kont VIH sida, ki selebre, ki komemore demin. Tem sa lane la, se sirtou swiv semin de bann drwa, e de zanvie a se zour, ena anviron 6000 Rodrige ki finn fer zot depistaz pandan bann diferan kanpagn ou direkteman dan Rodrigues AIDS Secretariat. Nou pourswiv sa zournal la avek premie sorti piblik pou nouvo gouverner Labank Moris, ki ti fer zedi. Dokter Rama Sithanen ti linvite doner a lansman enn nouvel kart ek platform banker par ABC Banking Corporation, enn levennman ki finn fer dan siez lakonpagni dan Port Louis. Pandan so intervansion, li finn egalman revinn lor lavenir sekter labank dan Moris. Nouvo gouverner Labank Moris, Dokter Rama Sithanen, inn fer so premie sorti an piblik zedi. Li ti invite doner pou lansman enn nouvo kart ek platform banker par ABC Banking Corporation. Li finn met laksan lor bann fakter prinsipal ki pou konstitie sekter banker dan lefitir. Monetary policy, about the rupee. Mo pou kontign travay lor politik moneter, roupi, to dintere ek MIC. Mo pou azir antan ki enn profesionel ziska ki mo gagn tou bann fe ek bann sif e ki mo konsilte tou bann parti prenant. All the stakeholders, the future of banking. It's very clear to me that in 25 years, Lavenir sekter banker li bien kler pou mwa. Dan 25 an, labank ek larzan, si larzan li ankor existe, zot pou totalman diferan de seki zot ete azordi, ke se swa nimerik ou itilizasion de bann aktif nimerik. Sa pou poz enn defi. Mo pa pans zis a bann peyman, me osi a bann regleman. Nou bizin donk prepar nou a sela e kolabore pou relev sa bann defi la, pou ki Moris li res konpetitif ek efikas. Just remain competitive and at the cutting edge of what is happening elsewhere, so that we remain competitive, we remain efficient. Dokter Rama Sithanen ti osi tenir a salie kontribision lafami Atchen ki fondatris de sa lantrepriz la a nou sekter banker. An seki konsern roupi, linn dir li pou pronons li enn fwa ki linn finn examinn tou bann dosie. Dan tit, nou ti pe dir li avek sa bann bon nouvel ki pe presize lor leta lasante Fatima Dilmohamed ki finn admet dan lopital SIMS dan Chennai, dan Lind. Yer, li finn sibir enn long intervansion sirizikal pou esey rekonstrir so lazam gos. Minis Lasante Anil Bachoo finn afirme ki bann dokter zot konfian e ki leta lasante Fatima li stab, li pou res an observasion konstan pandan omwin 5 zour. Antretan, ena enn group pelrin morisien ki finn al rann enn vizit a lafami Dilmohamed dan lopital dan Chennai. Zot finn sirtou priye pou ki li retablir pli vit. Nou get bann detay avek Madvi Jagannath. Se enn nouvel ki donn boukou lespwar ki pe vinn depi lopital SIMS dan Chennai, dan Lind. Fatima Dilmohamed finn fer enn long intervansion sirizikal yer. Bann medsin zot konfian, selon minis Lasante. Lazenn fi ki sou observasion konstan, li bien, li dir. Yer ki nou ti gagn ransegnman ki zanfan la fer enn nouvo loperasion ki dire preske 10 er tan. E si mo konpran bien bann term, se zot pran enn flap depi la, e zot finn sey gref li avek so talon. Apre sa, zot pe sey revive so bann nerves. I paret ki bann dokter osi bien konfian, e le Premie Minis ti pran the right decision pou donn linstriksion minister, nou minister, ki bizin presipite, bizin avoy zanfan la deor, e les pray ki zanfan la gagn sou lipie bien. Selon Dokter Gina Singh, se enn operasion bien konplex pou kapav esey rekonstrir lazam gos de Fatima. So fraktir ki ti ena dan so, apel sa calcaneum, se enn lezo ki trouv lor talon. Dan kote gos la sa, hein, zot stabilize li. La, zot pran enn flap ki apel latissimus dorsi. Latissimus dorsi, li trouv deryer ledo. Zot servi dan enn fason pou li kapav, letan li kapav poz so lipie, marse. Post-operatwar, li bien, zot bizin evalie li e donn li letan pou sa arter la repran dan sa bann misk la. Dabor, mo anvi remersie gouvernman morisien pou so rapidite avek lekel li finn reazir pou transfer Madam Fatima ver bann swin neseser pou lekel li ti bizin apre ki li ti gagn enn blesir bien grav. Mo panse ki letan li enn fakter bien inportan ek rapidite avek lekel li finn transport li isi ti esansiel pou deside de so priz an sarz. I also want to thank the Mauritius government for showing the trust and faith in our institution, in SIMS Hospital, for ensuring that she gets the necessary care that she needs. Medsin tretan Fatima, sirizien plastisien Dokter Vishnu Babu, finn fer par so apresiasion kanta leta de lablesir. Li dir blesir la ti prop e li salie tretman preliminer ki finn fer dan Moris. Li dir Fatima se porte bien e li dir li konfian bon retablisman Fatima. Today she is doing well and the flap is healthy. So we are observing her very closely, hourly monitoring, and we are going to observe for another couple of days. I think hopefully she will do well. Enn group pelrin morisien finn rann vizit a lafami Dil Mohamed dan lopital dan Chennai. Finn dir enn lapriyer pou ki lazenn Fatima li retablir pli vit. She had a very badly crushed injury. Nou zwenn Didi ek Bhaila la, nou tou nou fer dwa avek Allah Taala ki tifi vinn bien. Li pa nek enn tifi pou Bhai Dil Mohamed, li enn tifi pou nou Moris, ek enn beti pou nou Moris. Nou tou ansam nou fer lapriyer ki li reysi bien ek li sorti vit depi la, an sourian, li retourn dan nou pei. Mo remersie osi tou bann Morisien ki vinn siport nou, mem ziska Chennai, e osi worldwide, nou pe resevwar tou bann mesaz, bann fami, bann dimoun ki mem nou pa kone, pe avoy nou bann mesaz de ankourazman. Mersi tou lemonn. Fatima Dil Mohamed, nou rapel, li ti transfere dirzans boner lematin de 25 novam dan Lenn pou kapav gagn bann swin medikal de pwint a la demann de Premie Minis. Dokter Navin Ramgoolam ek so epouz ti zwenn Fatima dan laeropor avan so depar pou Chennai. Se enn hit and run ki remont a oktob 2023 e ki finn elisid, e sa semenn la, li finn eliside par CID Grand Baie apre enn gran travay. Sa linite la finn aret enn abitan Goodlands, li ena 47 an. Li finn avoue ki li ti ranvers laviktim, ki ti ena 19 an, lor larout Vingt Pieds dan Grand Baie, le 1er oktob lane dernier. Migan Pounapanaken. Dram la finn arive lor sa larout la le 1er oktob 2023. Bavesh Bandhu, ki ti ena alor 19 an, finn retrouve inkonsian pre kot enn diskotek lor larout Vingt Pieds dan Grand Baie. Sa zenn la finn pas 4 mwa dan lopital, li finn mor an fevriye dan lopital Rose Belle. Merkredi, lanket lapolis finn konn enn denouman avek larestasion enn abitan Goodlands. Sispe la, Vinay Sejohn, 47 an, finn avoue ki zour laksidan la, so loto finn tap avek enn misie ki ti ape sort depi enn bwison lor larout Vingt Pieds. Li dir ki li'nn aret so loto, me pa finn remark nanye anormal avan ki li kontign so larout. Kontakte par MBC, frer viktim la, Dilesh Bandhu, finn dir ki apre sa epizod boulversan la, lafami soulaze ki finn ena bann eklersisman e ki pou aprann larestasion enn sispe. Sispe la ki an detansion lapolis. Apre ki li porte mankan depi pandan lanwit, depi vandredi a samdi, li finn retrouve mor boner gramatin dan enn terin an fris dan Bain des Dames. Sa zanfan 7 an la, li abit Sebel, li ti kot so granmer dan Cassis pou bann vakans lekol e granmer la ti raport so ka disparision dan lapolis lokalite e ver 20 er yer, apre ki li finn konstat la disparision de so ti zanfan, lapolis finn an mezir idantifie enn sispe, Alan Ramboro, ki gras a bann kamera sirveyans, finn apersevwar li ti pe mars avek sa ti zanfan 7 an la dan lasware yer, e lotopsi finn konklir ki li finn agres seksielman sa zanfan 7 an la, e Alan Ramboro, li pe res an detansion. Nou kontign nou zournal avek prezidan Mauritius Turf Club ek MTC Jockey Club Limited, Santosh Gajadhar, ki afis satisfaksion apre la desizion Konsey de Minis ki finn prosed a lalokasion exkliziv Champ de Mars a bay a la filial MTC pou enn dire 5 an. Li afirme ki de lindi, MTC pou travay an kolaborasion avek responsab High Level Committee pou zisteman anonse afin finaliz bann modalite pou enn signatir enn evantiel kontra pou bay ipodrom ensi ki bann lezot prosedir ki finn fer lor bann propozision a bann otorite. Rajiv Gampot. Mauritius Turf Club, atraver so prezidan Santosh Gajadhar, pe reazir pozitivman apre bann desizion Konsey de Minis vandredi, afin ki redinamiz organizasion lekours ipik dan Champ de Mars. Ainsi, ipodrom pou alwe a bay exklizivman pou 5 an a MTC Jockey Club Limited, alor ki enn High Level Committee pou travay lor bann modalite zisteman pou sela, me egalman pou pas an revi kad legal lekours, ikonpri Gambling Regulatory Authority Act. Le Mauritius Turf Club accueille très favorablement l'octroi d'un bail exclusif de 5 ans pour l'utilisation des pistes de course du Champ de Mars à la MTC Jockey Club. Nous saluons aussi lakreasion d'enn high level committee, plase sou laprezidans di sekreter o kabine, sef de la fonksion piblik, e nou angaz nou a kolabore plennman avek set komite la pou finaliz modalite di bay e pou revwar le kad reglemanter aktiel, y compris les dispositions de la GRA. Ena boukou travay ki pe vini e nou pe aktielman koumanse a sa de lindi. E le bay, e le striktir, e le kad legal pou MTC Jockey Club opere sera defini apre ki le High Level Committee soumet enn rapor. Travay li pe zis koumanse an vi enn evantiel retour Klub Bisantener atraver so filial MTC Jockey Club Limited. Bann prosenn semenn pou desiziv ek bann prosedir pou swiv zot kour an koulis. Bann propriyeter seval pe aktiv zot afin ki zot prosed a bann akizision ek permet a bann turfis dekouver bann koursie ek enn konpetision de kalite. Ils sont tous lancés. Sir Bernardini à l'entame du dernier virage. C'est Sikamadance qui passe. Bad Attitude, Perplexing, Rap Attack sont lancés maintenant à l'extérieur. Perplexing avec Bad Attitude sur les barres. Rap Attack complètement à l'extérieur. Perplexing qui a l'avantage. Perplexing, c'est Sikamadance, Bad Attitude. Perplexing is king et qui s'impose. A lapros lasezon siklonn, pridans pe redouble ek bann efektif adisionel pe deploye pou asire ki bann larivier zot pa obstrie pou fasilit evakiasion bann delo e osi evit bann inondasion. Bann ofisie Konsey Distrik Flacq an konpagni bann trwa eli lasirkonskripsion nimero 10 finn efektie azordi enn vizit de lie dan Clémencia an sa samdi la. Ravish Pursenouti laba, nou get so reportaz. Larivier Clémencia, li aktielman plito sek, me bizin note ki pandan bann gro lapli, bann akimilasion delo zot forme souvan, seki koz bann dega dan bann lakaz. A sak fwa, depi plizier bann ane oparavan, nou gagn problem inondasion, akimilasion delo partou, e ki sa afekte boukou de fami. Ena bann fami ki res pre avek bann larivier, bann riso, bann kanal, ki sak fwa ena bann sinp monte dezo, zot afekte par sa. Nou ena enn krwayans de lekip ki eli aktielman, ki zot fer travay ki bizin e zot soulaz bann problem, bann doleans de bann vilazwa de Clémencia, Belle Rose. Ena enn kanal ki apel Pon Sek, delo la desann, li afekte, li inonde apepre enn 10, 15 lakaz partou, e lor sa gran rout la, personn pa kapav traverse. Me mo ti kontan kouma bann minis tou sa inn vini, me zot ti pou get sa enn kou afon. Mo ena konfians, zot pou fer li, e enn zour nou pou soulaze. Bann lotorite finn efektie enn vizit de lie azordi. Bann intervansion la, li inskri dan enn demars prevantiv ki viz a limit bann dega ki lie a lobstriksion bann kour dlo. La, nou vini, nou fer enn konsta de bann problem ki ena isi. Ena netwayaz pe fer pou larivier, pe larzi bann sistem pou kapav degaz delo la rapidman. Ena plizier vilaz isi dan nimero 10 ki interkonekte e nou bizin rezoud sa problem la enn par enn. Nou pe met latet ansam pou kone kot ena bann plas kot kapav gagn inondasion, donk bann mezir, bann prekosion nou fini koumans pran aster la mem. Nou ena kontrakter o nivo District Council ki fini rantre pou travay o nivo Clémencia. Nou ena Sébastopol e nou pou fer de sort ki tou lezabitan et soulaze le plis posib. Bann lotorite pe apel a enn priz de konsians kolektiv pou prezerv sa bann zonn sansib la, kan sertin abitan kontigne zet bann dese dan bann drin ek bann larivier ki ogmant ainsi bann risk inondasion. Bann nouvel deor aster la, kot finn ena lapli toransiel de bann dernie zour ki finn koz bann grav inondasion dan Louganda, dan nor pei, apre ki le Nil finn deborde, bilan li lour, ena omwin enn 15 dimoun ki finn perdi lavi e plis ki 100 dimoun zot touzour porte mankan. E fas a sa lapel la, Premie Minis laba finn emet enn alert a katastrof, signale ki plizier larout prinsipal ti dezorme inpratikab. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral, enn divan modere depi lest nord-est pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou fer bo tan aswar ek demin gramatin, tanperatir pou varye ant 18 ek 20 degre lor plato santral ek ant 22 ek 24 degre lor lakot. Pou ena bann devlopman niaz demin lor lwes, sid-wes ek plato santral, avek bann avers lokalize, mi kouver ayer, tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn ek varye ant 25 ek 27 degre lor plato ek 30 ek 33 degre lor litoral. Divan les nordes anviron 20 kilomet par er pe afebli aswar. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lord 2 met. Mare pou ot demin minwi 58 ek 12 er 12. Li pou ba 18 er 35 ek demin 6 er 22. Soley finn kouse 18 er 36. Soley pou leve demin 5 er 20 dimatin. Madam, misie, nou apros lafin sa zournal la. Tou lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware, sirtou enn bon wikenn. Orevwar.